Kata bhortha, ado kaveta. Pon, pini labangso APHLC asai hem kabor-i abang Semson Sing Ingti, alangli non ilitum along avelo. Alangli kabor-i pen apot ilitum Karbi lapen Inglong aso adet pini ilitum idim dolo. Semson Sing Ingti akemang Karbi Anglong arlo angtan nangkechongvir kebe keche akhei atum ladak vote nangkejokdun, election nangkethurdun, longle nangkenam, nangkacheraidun, hem nangkechikip. Lapen voreng varsai dak nangkeklem. Lapen behar, bepar beha keklem anta alanglitum dak Karbi Anglong a-district arlo ke paklem longji ajakong ave pu alangli halaso ta akemang do. Voiphit sita alangli aning kehang pen keklemji pu un-edetlo. Alangli halaso ahut election thurdun ta remdetlo, pahaihedetlo. Alangli council along keklem nangji akam anta keklem longle abangke alangli halaso ahut election thurdun ta remdetlo. Lapen hala Hemprek alam state along, assembly along kaningje dunji aning hangpiklo sita alang MLA election kethurdun ta halaso ahut alangphan peremdetlo. La amat alang aning kehang pen keklem longle ansi ilitum Semson Sing Ingti abang avedetlo. Lasi non alang Semson Sing Ingti aning kehang pen keklem kangtung akam an keklem kanglongledet pen apotsi pini ilitum Karbi atum abangke kesung lapen keduk inang reng abangke lahelo. Ilitum apharman an non nangkethiet hala Semson Sing Ingti akemang ateng pen kechunchedet pen apot. Lasi non Semson Sing Ingti akemang ilitum pechunji pulote non akaprek a-political party pen klem un-e. Lake itum APHLC party pen akaprek ke un-elo. Ilitum theklonglo Karbi Anglong Autonomous Council along lapu-an aningkan ke-ongdung kachari ke Congress atum helo. Voiphit sita labangso Autonomous Council along Sixth Schedule aron pen chari nangji pu, klempo nangji pu, hala Congress kachari un-u ahut sita klemkledetlo. Lapen aning chethe ave ajoksi dak ongdung Congress lapen BJP atum APHLC along nangchepa-ongdunglo. Lasi non ladak Pangkri Tikro a-polling along ke Congress a-committee pen amatsi, a-PS a-committee pen amatsi APHLC along vanglam. Lason thaksi BJP atum ta la committee along keklem atum anke inut banghini chotlo, la kadokave atum ta APHLC alongsi vanglam. Lasi dak abangke ning theklonglo, BJP atum kerem par-ipratpo, lapen Congress atum ta kerem ke lake par-ipratpo. Lasi dak abangke APHLC si kehai pame adimlo. Lasi dak na APHLC along nangkejoindun an aphan tame ning aklong pen choro parpiklo. Athema non ilitum labangso Karbi Anglong Autonomous Council non kevangji tarik 8 itum vote kejokji arni kejok-i nangkok abangke itum khei lapen longri aphan kadokave ta kamatha nangji arni lo apotsi dak Nilip arat chot kalilo, Karbi Anglong arat ta non labangso election ke khei alam do lapen longri aphan itum kamatha nangji alam dokok apotsi kadokave ta National Party BJP along che-o nangpo lapen hala Congress along che-o nangpo, che-osi itum la kadokave tame APHLC along vangsi APHLC aphan pahaisi council along ingni nangpo. APHLC atum council along kangni kecheng arni pensi hala Bihar pen kevang a-Bihari atum aphan alongle apatta kangthan, lapen alangtum a-voter list amendment kangthan, lapen alangtum hala trade license, bepar beha keklem akagos ana kangthan, lapen hala alanglitum aron re pen dak election nangkethur pen dak lo kadokave ta nelitum alanglitum aphan dak lapuson pacheplang longledetji aphan nelitum labangso aron abang nelitum semarpo. Lasi kadokave Congress along kedo lapen BJP along kedo arat atum an tame APHLC along nangkacherapdun-etji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lasi non ladak Nilip along abangke APHLC kehai labangke kadokave ta ning chethelo, haiponpo pusi nelitum kadokave ta ning theponlo. Athema ladak ke Nilip arat ke aphrang pen ta khei lapen longri aphan kamatha lapen kachinghon lake prai prelang lapen avi dolang, non anta reng-aklang. Lapusi dak pensi Karbi Anglong angkangpi do-an aphan tame Nilip pen ke kehai kapangcheng aphan ke dak pensi paklangponpo. Pini labangso APHLC amei along nanglitum nangli methang asong pen kachi-o pen ladak APHLC asong along kevang, nanglitum methang asong aphan kopi aning kachethe kavesi APHLC asong aphan ning kachethe pen ladak kevang, laso aputhak klardak pen pachini tha. Ahok lo. Itum methang Congress I asong along itum penang an ajirding pen dolo. Office tame itum lapuson asong keme aphan itum chetheklongledet apotsi nelitum dodunbomlo. Seta pini non lapuson APHLC asong Karbi methang khei longri kachiraikom aphan akeme chetheklong lapen kachelongthu apotsi lasi labangso asong along le nelitum Congress pen chi-ora labangso asong along le nelitum chepokdunra methang khei aphan chesongdun nang pusi nelitum ta methang Congress asong pen pusi nelitum APHLC along nangpokdunlo. Pini nanglitum Congress asong pen kevang dak APHLC asong along kejoin dun bang ko-anlo, laso aputhak? Nelitum kadokave pen bang thomkep bang doji, Congress pen lapen APHLC, hala BJP pen bang krepho bak lapuson an bang doji. Pen non phoi bang phukilik bang ke APHLC aphansi pahaidunvekpo. Oh, lapulo. Nelitum ladak Tangtiko PS bang APHLC aphan pahaivekpo pusi nelitum bang ta chechakponlo. Nangli men chethan-ik ma? Neli men Robin Hanse.